Hrơi anai, hrơi pă, amăng hrơi Khua Adai tal pă, amăng thŭn đăo C. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui hăng ơi Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Markô črăn 6, glông 7 truh pơ 13. Ñu iâu rai khul ƀing 12, hăng pơphun pơđar gơñu nao tơdua, brơi kơ gơñu hơmâo kơtrưh ƀơi ƀing yang sat. Ñu pơtă kơ gơñu ƀu djă bah hơget hơget ôh ƀơi jơlan, kơnơ̆ng kơ gai jra đôč, ƀu djă bah asơi huă añăm ƀơ̆ng, kơdŭng ƀu bĕk, prăk kăk ƀu teo, ƀiă dah čut klĭt juă hăng anăm buh ao dua blah. Laih anŭn ñu laĭ kơ gơñu: Gih mŭt amăng ha boh sang pơpă, dŏ bĕ ƀơi anŭn tơl truh pơ gih lui anih anŭn. Pơpă arăng ƀu čơkă gih hăng ƀu hmư̆ gih ôh, tơbiă bĕ mơ̆ng anih anŭn hăng asư hĭ amuĭ lŏn mơ̆ng tơkai gih, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ gơñu. Gơñu nao hăng pơhmư̆ brơi kiăng kơ arăng wơ̆t glaĭ. Gơñu pơđuaĭ lu yang sat, pik ia jâo kơ lu pô duăm ruă hăng pơsuaih. Kơkuh kơ abih bang ơi yă met wa adơi ayŏng. Hrơi anai, hrơi pă, ƀing ta phrâo hmư̆ hrŏm Yêsu Khua ñu iâu jak ƀing 12 kiăng kơ hyu pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă. Samơ̆ ñu pơtă kơ ƀing 12 ƀu djă bah hơget ôh, asơi huă añăm ƀơ̆ng, kơdŭng bĕk, prăk kăk ƀu teo, hăng ƀu djă bah ao dua blah. Anŭn kiăng kơ rĭm ƀing čô ƀing ta sĭt, rĭm čô pô Kristô phŭn, kiăng kơ jing ƀing pô hyu pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă. Samơ̆ lơ̆m ta hyu pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă, ñu hmâo lu tơlơi lông, tơlơi gun gan. Samơ̆ kiăng kơ ƀing ta thâo tơkai kơnang kơ Yêsu Khua črông lu brơi, hăng tơkai Yêsu Khua mơit jua ñu, kiăng kơ lơ̆m ƀing ta hyu pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă, kiăng kơ jua yua bah jơlah ta đă mơ̆ pơhmư̆ hing tơlơi mơak klă anŭn. Ƀiădah kơ lơ̆m hyu tui anŭn, hmâo lu pô ñu čơkă ta, hăng lu pô ñu ƀu čơkă ôh. Kiăng kơ ƀing ta thâo djơ̆ lĕ brơi mơ̆n kơ ƀing pô ƀu čơkă ta anŭn, kiăng kơ ñu thâo pơ̆t glaĭ hăng Yêsu Khua.